Iti na impagadamag kasinsurat ni San Mateo. Iti may kasangapulo katalo a kapitulo. Iti pangarig maipapan ti agmulmula. Iti dayta metlang aldaw pimanaw ni Jesus iti balay. Ket napan nagtugaw iti gigid ti danaw tapno mangisuro. Gapu ta aduunay ti tao nga imadubongbong ken kuana limugan iti bangka sa nagtugaw. Nagtakter dagiti tattao iti sangat. Insursurang na ida kadagiti adu a bambanag babaen iti pangarig. Kinunana, at damay sa tao anapan nagpurwak iti bukel. Iti agpurpurwak nagdisu ti sumagmamano a bukel iti igid ti dalan ket tinuktok dagiti tumatayab. At damit sumagmamano a bukel a nagdisu iti kabatuan a basit laeng ti dagana. Gaputa na rabaw ti dagana nabiit a nagtubo dagiti bukel idi makatangkayag ti init na laylay dagiti a pagtubo a mula ket nagangoda a dagos agsipud tadi unay nakaunek dagiti ramutda. Nagdisumet ti sumagmamano a bukel iti nagtubuan dagiti siitan a mula adimmakkel ken nang lepes kadakwada. Ngem nagdisu ti daduma a bukel iti nadameg a daga ket nagdawa da adda nagdawa iti sangagasot addamet innemapulo ken adda pay 30. Inggibus ni Jesus dumngeg ngarud ti siya sinuman nga addaan pan nakaawat. Ti panggep dagiti pangarig. Napan dagiti adalan ken ni Jesus ket sinaludsod da. Apay nga aramaten dagiti pangarig no agsauka kadagiti tattao. Simbongbat ni Jesus. Naited kada kayo ti panangammo kadagiti palimit ti pagarian ti langit ngem kadakwada saan tati daad-daan maikanto pay iti ad-ado tapno aglaplapusanan ngem ti awanan maikatto pay kuray ti basit nga addaken kuana daytoy ti gapuna nga aramatek dagiti pangarig no agsauak kadakwada ta kumitkita da ngem di da makailasin agdengdengeg da ngem di da makaawat iti kasta matungpal ti padto ni Isayas mapapan kadakwada dengeg kay tula a dengeg ngem di kay makaawat kita kay tula a kita ngem di kay makailasin agsipud ta natengken ti ulo dagitoy a tattao sinulatan da dagiti lapayag da ken inkidem da dagiti matada amangan no makakita ken makangegda ket makaawat da ken amangan no agsubli da kanya kun ti Dios ket paimbagget ida ngem nagasat kayo ta makakita kadagiti matayo makangeg dagiti lapayag yu laglagipen yu nga adu a propeta ken dadto mapay a matattao ti Dios ti nagtarigagay a kumita kadagiti makita yu ngem dida nakita ken dumngeg kadagiti mangeg yu ngem dida nangeg. Inlawlawag ni Jesus ti pangarig maipapan iti agmulmula. Dengen yu ngarud di kipaipanan ti pangarig maipapan ti agmulmula. Dagiti dumngeg iti sao mapapan iti pagarian ngem dida mawatan mayarig da iti bukel a nagdisu iti igid ti dalan. Umay ti managtaktakes ket rabsuten na ti naimula kadakwada. Ti bukel a nagdisu iti kabatuan iladawan na dagiti tattao asiraragsak nga umawat iti mensahe apaman a mangegda. Ngem saan nga umuneg ti sao kadakwada ket saan da nga agbayat. Isud gapuna a maupay da adagos no dumteng tirigirigat ken panakaidanalas gapu iti sao. Ti bukel a nagdisu iti kasiitan iladawan na dagiti makangeg iti sao. Gapu kadagiti pangkaringguran iti daytoy abiyag ken ti panagagom iti kinabaknang linipes dati sao ket dida agbunga. Ti bukel an imula iti nadameg a daga iladawan na dagiti dumngeg ken makaawat iti sao ket agbunga da. Adda makaibunga iti sangagasot adda makainemapulo ket adda pay maka 30.
ti pangarig mapapan it kadagiti root. At dapay sa bali a pangarig ni impatinsarita ni Jesus kadakwada, kinunana, mayarig ti pagarian ti langit iti sumaganad, at damaysa a tao a nagpurwak iti nasaya at abukel iti talon na, iti may sa arabii idi matmaturog dagiti tattao, napantikabuso na ket nagmula iti root. Iti nagbabaitan dagiti trigo sa pinmanaw. Idi dimmakkel dagiti mula ket mangurgidan nga agtawa, nagparangmet dagiti root. Napan dagiti adipen at ti akin kupay ti talon ket kinunada ken kuana, Apo, nasaya at met abukel ti imulam iti talon mo, ngem apay nga adamet ten dagiti root. Aramid ti kabusor dayta kinunana. Kayat mo nga kami paruten dagiti root sinaludsod ta. Insungbat niya, saan? Amangan mo mairaman ang maparot dagiti tribo no paruten nyo dagiti root. Bayan nyo nga aggitan dumakkel dagiti trigo ken root. Ket inton panagani, ibagakto kadagiti agani nga unaenda aparuten dagiti aruot. At sa darepeten nga ipuor, kalpasan na anyenda dagiti trigo ket idulinda iti kamaliko. Ti pangarig maipapan iti bukel ti mustasa. At dapay sa bali pangarig nga insarita ni Jesus kadakwada kinunana, mayarig ti pagarian ti langit ti sumaganad, at damaysa a mangala iti bukel ti mustasa ket imulo na iti talo na. Ti mustasa ti kabasitan kadagiti amin a bukel, ngem inton dumakkel isu ti kadakkelan kadagiti amin a mula. Agbalin a kayo ket agumok dagiti tumatayab kadagiti sangsangana. Ti pangarig maipapan iti lebadora. At dapay sa bali a pangarig nga insarita ni Jesus kadakwada kinunana, mayarig ti pagarian ti langit iti sumaganad, mangala ti may sa babae iti lebadora san igamay iti 40 litro nga arina. Gapo iti lebadora bumsog ti entero a masa. Ti panangaramat ni Jesus kadagiti pangarig. Inaramat ni Jesus dagiti pangarig iti panangibagana amin kadagitoy abambanag kadagiti tattao. Di nakasao ida no di agaramit iti pangarig. Inarabing na daytoy tapno matungkal ti insao ti profeta. Aramay takto dagiti pangarig no makisao ak kadakwada. Ibagakto kadakwada dagiti bambanag adipay na amuan manipod na paraswa ti lubong. Ipalawag ni Jesus ti pangarig maipapan kadagiti root. Pinanawan ni Jesus dagiti tattao ket simrek iti balay, napan ken kuana dagiti adalan na ket kinunada. Ilawlawag mo man kada kami ti pangarig maipapan kadagiti root iti talon. Ti tao ang nagmulay ti nasaya at ubukel isu ti anak ti taon sumbat ni Jesus. Ti talon isu ti lubong. Ti nasaya at ubukel isu dagiti anak ti pagarian. Dagiti ruot isuda dagiti anak ti managdakdakes. Ti kabusor a nagmula kadagiti ruot isu ti diablo. Ti panagani isu ti kanibuksanan ti lubong. Ket dagiti agani isuda dagiti angheles. Kas iti panakaurnong ken panakapuor dagiti ruot kas tantumet ti mapasama inton agibus ti lubong. Ipaunto ti anak ti tao dagiti angheles na amangonong ken mangikat manipot iti pagarian na dagiti amin a pakaigapuan ti panagpasol dagiti tattao ken dagiti amin a managtakdakes. Isebadan to ida iti gumilgil ayab nga apoy sadyay agsangit ken agngarngaryet danto agngarngaret nyet danto. Kalpasan na agranyag to dagiti tattao ti Dios akas init iti pagarian ni amada. Dumngeg nga rod ti siya sinuman nga ataan panakawat. Ti pangaring maipapan ti naikali agamin. Mayarig ti pagarian ti langit iti kastoy at tao a nakasarak iti kaming a naikali iti may sa atalon. Gaburan na metlaeng iket itiragsak na mapan na ilako amin ansa ni kuana sa agsubli tapno gatangin na day tatalon.
ti pangarig maipapan iti perlas. Mayarig pa iti pagarian ti langit iti kastoy, adda agtagtagilako nga agsapsapol iti napipintas a perlas. No makasarak iti nailumduma ti pintas na, ilako na amin asanikwana ket gatamin na dayta a perlas. Ti pangarig maipapan iti iket. Mayarig met ti pagarian ti langit iti sumaganad, adda sumagmamano amang ngalap amang iwayat iti iket da iti danaw ket makaala da iti aming akita ti ikan. Numapnun ti iket, isang adda sa daagtugaw amang mamaglasin kadagiti ikan. Ikargada dagiti nasayaat kadagiti tiklis ket ibelleng da dagiti dakes. Kastoy tumet intun agibos ti lubong. Rumarto dagiti angheles ket ilasin danto dagiti dakes at tao kadagiti naimbag. Isebadan to dagiti dakes iti gumilkilayad nga apoy. Sadyay agsangsangit ken agngaret-nget tanto. Dagiti baro ken daan agameng. Sinaludsod ni Jesus kadakwada, maawatan ni padi daytoy. Wen insumbat da, iti kasta kinunan ni Jesus kadakwada, ngarod, kayat naasawen atunggal maestro iti linteg nga agbalin nga adalan iti pagarian ti langit, mayarig iti agtaga tigabalay aming lugar kadagiti baro ken daan agameng iti kwarto a pagiduldulinan na. Maumsi ni Jesus iday Nazaret. Idi nagsaon ni Jesus dagitoy a pangarig pimanaw iti dayta lugar ket nagsubli iti ilina. Nangisuro iti sinagoga da ket nagsiddaaw dagiti nagdengngit ken kuana. Sa dino tinangalaan na kas asirid ken panakbalin agaramid kadagiti milagro sinaludsod da. Saan aya nga isu ti anak ti karpintero? Saan aya ani Maria ti inana ket da Santiago, Jose ken Simon ken Judas dagiti kakabsat na? Saan aya nga agnanay ditoy dagiti kakabsat na babae? Sa dino nga rod tinangalaan na amin kadagitoy. Inumsida nga rod ni Jesus, kinunan ni Jesus kadakwada, mapadayawan ti profeta iti amin a lugar malaksik iti ilina ken iti bukod na a pamilya. Basit laeng ti milagro nga impakita na sadyay agsipod tawang pamati da ken kuana.